Jadi hita panamboli. Mamereng waktu hita, lima hita, lima hita anggi boru. Na roha, molo sada pe surat boru, dua surat boru. Molo sada pe mangkarai hita panamboli. Ini hita panamboli. Jadi na roha pasahat ma tu ho. Dos roha. Pasahat jo tu abang sintua nami. Hita panamboli, hupasahat ma jo tu ho, asa ho ma mangkatahon sian hita. Gabe ma jala horas. Jadi songon on di hita anggi doli. Sian paruma pareme datu na punjung, datu so burion, tungkot ma dodo. Dos rohanami nangkiningan molo mangkatahon sian punguan nunga didokkon pengurus au. Jadi saonari pe dos ma rohanta sian ompunta na lima i, hupasahat ma tu Pak Darwis. Mauliate. Gabe sahat muse ate. Jadi dos rohanta, ai on annon marsipasahaton hita gabe sai hita mandokkon tingki, lak habis tingki di hita. Jadi songon i ma di hamuna hahadoli nami, amang tua nami nang inang tua nami. Gabe. Hami sian anggi dolimuna songon na panamboli ma di ulaonta sadari on. Naung tangkas tutu tapadopado bostang di jolonta, i ma ompung on, ompung manutur boru. Di siala ni di haroro nami, anggi dolimuna, i ma sian pinompar ni paruma. Anggo on, au mandokkon paruma, alai nian sude do on. Di siala ni dipatuduhon hami di dos ni roha nami, jala i do di hita na mardongan tubu, tutu. Sisada sitaonon do di angka na mardongan tubu. Jala i holan i do sidohonon nami, tarlumobi di hamuna hahadoli nami, amang tua nami saluhutna, nian ndang silehon poda hami tu hamuna. Hamuna do na maniroi hami jala na mamodai hami anggi dolimuna. Alai ingkon dohonon nami do tu ari marsogot, anggo paborhat na tuatua, on do na gabe siingoton ni loloan amanta raja inanta soripada. Suang songon i di hita na mardongan tubu. Ndang godang sidohonon nami di pudian ni ari on, sandok dos rohamuna tarlumobi di hamuna bona ni hasuhuton. I do na siingoton jala siidaon ni loloan na torop. Dung tapasimpuli annon sadari on ulaon ni ompung on, tontu godang do na laho gabe si angka sipingkiron. Nian ndang laho tusi, alai holan i do dos rohamuna. Ditamba ni i, dung pinapaborhat annon natuatua on, di pudian ni natuatua on, asa dohonon nami songon hata ni na matua ma inna na mandokkon, asa balga tiang ni ruma, balga tuang ni sopo. Nunga saur matua nion siganjang umur natuatua on, ompung manutur boru on, na matua on, sai umganjang an ma di hamuna umur di angka na umposo. Las di samba ni i, pasahaton nami ma tutu, ndang adong na boi sidohonon nami na asing. Alai anggo pangalualuan saluhut di angka di na paborhat natuatua songon on, alualuhon hamu tu Amanta Debata. I do sidohonon nami tu hamuna. Songon i ma mungkin anggo sian hami, ditamba ni i annongan, anggo sian hami anggi doli, hahadolimuna, songon i saluhut ma angka pomparan ni ompunta Toga Manalu on, adong annon dipasahat hami, ndang dipasidik hami, ndang dibedahon hami anggo anggi doli, hahadoli, alai on annongan tung ise pe na mangkatahon, songon i do na tarbaen hami dalan nami, pangurupion nami. Asa hata na matua na mandokkon, asa tingting ma na tinopa, golang pangarahutna. Tung songon i dope annongan dalan nami mangarupi hamuna, dongan tubu nami, bona ni hasuhuton, pomparan ni Ompu Manutur Boru on, Tuhan Debata ma na manambai pasupasuna. Songon i ma hata sian hami anggi doli, sidok boti hami hahadoli. O, songon on ompung tutu. Atik dia adong sidohononmu ompung. I ma sian hita, dos ma roha nami, i ma inna sian hami, pasahat hami tu hamu hahadoli nami. Boha tutu ba. Nga marroha sian harim. Nga be, gabe jala horas, i do da, ate. Jadi di hita, hahadoli. Sijalo somba. O, adong muse do ate. Adong ate, gantung ate. Bahen ma, sijalo sian, parjolo ma sian anggi doli Rumahole. Ala ho puang sijalo gonting do ho. Jadi molo sisada hata, so mandok hata dope, nga sisada hata. Jadi baru sian anggi doli, siguguhi, baen hatanta. I do. Oke. Jadi sian hita. Baen da bang hatanta. I do. Mauliate ma. Jadi mamereng di partingkian. Mauliate ma di Tuhanta i, mauliate ma nang di hita saluhutna. Lumobi ma nang di hamuna anggingku saluhutna. Mansai las roha di ulaonta sadari on, boi dibaen hamu tupa ulaon parsaurmatuaon ni inongta on di bagasan tingki on. Ndang boi baenon ulaon on anggo so sian dos ni roha. Alani tung mansai las roha. Pangidoannami di pudian ni inanguda on. Songon dia dos ni rohamuna di bagasan sadari on, las meningkat ma baen hamu di pudian ni inanguda on. Boasa hudokkon meningkat? Hudok songon hatangku na bodari, na tuatua i do pemersatu di hamuna angka gellengna sude. Dung laho annon taboan inanguda on tu inganan paridian parsatongkinan i, mungkin sibuk nama hamu dengan kesibukan masing-masing. Ndang adong be pemersatu. Siangkangan nama na gabe tumpuan. I nama na gabe ama, i nama na gabe ina. Ala nga agak holang, mungkin agak maol nama langkamuna. Alai nuaeng di jaman on nga boi tabo berhubungan, ala adong komunikasi. Pos rohanami angka anggi, lam tu sadana rohamuna saluhutna. Holan i do pangidoannami. Molo dung sada roha, aha pe siulaon, tau saut ma i saluhutna, molo sian dos ni roha. Sai anggiat ma Tuhanta na manahaphon i di hamuna saluhutna. Asa anggiat martanda tong ulaonta di bagasan sadari on. Tamba angka pansarian, tamba pasupasu, tamba angka pangkat, tamba angka pinompar di hamuna saluhutna. Angka anggi, songon di hata ni anggi dolinta nangkin, dison adong do hupapungu hami. Dalannami manumpahi hamuna. Dalan las ni rohanami. Dipapungu hami sude sian pomparan ni ompunta Toga Manalu boru bere na adong di kota Sidikalang on. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami. Las ma roha ni badanmuna, asa marbulung ma balian, marbulung sude punsuna. Otik so sadia pambahenannami, sai godang ma di hamuna pinasuna. Ima tutu. Ditamba ni diboan angka angkuda nangkin. Boras pir. Ima tutu. Dalannami martamiang antong, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir tondimuna saluhutna di pudian ni inanguda on. Jomunjomun di hamuna angka pangomoan. Ima tutu. Ima hatanami, jadi dohot on tu boruna ma ate, inanguda. Hulean hami ma partingkian mandok hata tu borunami dohot bere. Nah, boru. Bere. Sada hata. Adia. Boru. Molo hami angka simatuanami, sada hata ma hita mamereng angka partingkian, nga tonga dua bolas. Alai holan pangidoan, santabi angka rajanami. Molo manjalo jambar pe annon angka hulahula i ma, boto hamu ma angka borumuna, ndang pola dijou hamu hami borumuna. Asa singkop simatuanami. Oke, ima sada hata ma hita. Baru siap punguan. Gabe ma jala horas. Mangkatai ma hita di hamuna hasuhutonnami. Di bagasan tingki on, di naung jumolo borhat inang on sian tongatongamuna. Songon i do nang sian tongatonga ni punguan. Na turut berdukacita do nang punguan i, ala nunga moru bilangbilang ni punguanta. Jala inang on, na huboto hami anggota istimewa ma on di punguanta. Songon i do na tapatupa di tongatonga ni punguan i di angka naung matua. Jadi di bagasan tingki on, di hamuna ianakhon ni inang on naung jumolo borhat on. Sian punguanta i, sian dos ni rohanta, molo angka na masa di parsaurmatuaon songon on. Mangapuli ma antong punguanta i tu hamuna ianakhonna. Jadi molo pe di bagasan tingki on nuaeng angka hata apul-apul na boi hupasahat hami marhite punguanta i, ndang hutopot hami tonga ni bagasmuna. Ala di bagasan sadari on do adat na tapatupa di inang tua on. Jadi di hamuna saluhutna, tarlumobi ma di anakhon ni natua-tua on, di tonga-tonga ni punguanta na sisada punguan hita, punguan ni Toga Manalu boru bere ibebere na adong di Sidikalang Kota on. Di bagasan sadari on, molo songon dia pe na boi tarpatupa ni punguan i, i ma dalannami laho mangapuli hamuna. Hita do na mambaen, jala hita na manjalo. Jadi di bagasan tingki on pe dohononnami ma songon nidok ni na matua. Dititip ma digompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia di na turut berdukacita, i ma di angka pangapulion na pinasahat ni punguan tu hamuna, sai mangkorhon ma dipasu-pasu Tuhanta godang pangkorhonna. Emma tutu. Jadi boi ma annon dipasahat bendahara. Songon i ma hupasahat hami. Annon ma, annon. Sekalian ma, asa tortorhon. I do. Nga. Jadi manortor ma hita ate. Mauliate ma. Amang na malo nami. Dison hami marga Tampak, hami angka na mardongan tubu, pomparan ni ompunami Toga Manalu boru bere na adong di kota Sidikalang on. Masiadop-adopan hami dohot hasuhutonnami di ulaonnami sadari on. Naeng manortor ma hami na malo nami, marmula do na uli, marmula do na denggan. Baen damang jo amang gondang mula-mula i, laos padomu ma tu gondang somba i. Mauliate ma amang, nunga dibaen gondang mula-mula i dohot gondang somba i. On pe asa mangaliat ma hami. Dalannami martamiang tu Amanta na martua Debata. Asa dapot songon nidok ni situa-tua, sitorop ma dangkana, sitorop ma rantingna, rimpun dohot bolonna. Di hami angka na mardongan tubu, pomparan ni ompunami Toga Manalu, sitorop ma hahana, sitorop anggina, maribur dohot borunami. Ai ma gondang liat-liat i, laos dison ma hupasahat hami sipasahatonnami songon na mangurupi dongan tubunami. Baen amang di hami endena Anakkonki do Hamoraon di Ahu. Jadi ala nunga simpul sian hita, boha boru nami? Adong rencanamuna naeng manortor? Ndang be? Oke, antong molo songon i do, mamereng di partingkian ate. Andorang so hujalo hami hasahatan dohot sitiotio i, hupasahat hami ma tu hamuna hasuhuton. Gabe jala horas. Jadi na rohangku, andorang so hupasahat hami angka margambaran na tama tu hamuna saluhutna haha anggi nami, na roha nami jolo hamu, hami ma jo ate. Jadi gabe ma jala horas di hamuna saluhutna, raja ni panamboli nami, raja ni haha doli nami, suang songon i nang raja ni anggi doli nami, suang songon i nang boru, bere, ibebere na ro mandapothon hami, i ma di parsaurmatuaon ni natuatua nami on. Dibaen hamu do angka hata na uli, hata na denggan, pasupasu dohot angka sumbangan pemikiran. Tarlumobi tong do dipasahat hamu pangurupionmuna berupa materi. Holan hata mauliate do na tarpasahat nami di hamuna saluhutna, dongan tubu nami dohot boru, bere, ibebere nami. Sian Tuhanta ma jaloonmuna balos ni marlipat ganda. Holan i do na tarpasahat hami, sidok boti hami, mauliate, mauliate, mauliate. Mauliate. Jadi, parjambaran, parmeja nami. Pasahat ma jo panamboli. Panamboli. Panambol, ndang adong marboru bere, bebere. Panambol. Olo. Panambol do i. Bere. Panambol. I do, panambol do i. I do. Pagoda, panambol. Olo, panambol. Baru sahat ma muse somba tu soribuku. Jalo ma, jalo. Dia. Jalo ma. Jalo ka. Maksudhu, somba. Somba tu soribuku. Baen ma dohot boruna dohot berena. Olo. I do. Oke. Soribuku. Oke. Sahat ma muse tu ruma gorga. Dia ma so. Somba tu ruma gorga. Oi do. Boru, bere. Daong, somba i ma jo, Amanggude. Parpudi ma tu borunta. Olo, maksudhu, tor dipadomu do tolu somba i. Maksudna, tu soribuku. Olo. Olo, olo. Pasingot, pasingot, pasingot. So, baru pasahat tu somba tu ruma gorga. Iya. Ni on di hita, ruma gorga. Baru siguguhi. Jalo, Bapatua. Siguguhi. Siguguhi. Somba. Baru gonting. Gonting tu ruma hole. Ruma hole. Jalo, ise? Gonting, gonting. Baen muse gonting tu paruma. Nian. Paruma. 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 Pette jo, siguguhi so dapotan dope somba, nga dapotan. Nunga, nunga, oh, nunga, nunga. Ah, gonting. Paruma. Paruma. Ruma hole ningkon nunga nangkin kan? Nunga. Paruma. Pareme. Pareme. Nya, nya. Pareme. Nya, nya, nya. Baru datu na punjung. Gonting. Iya. Baru, oh, dia, pasahat jo tu datu na punjung. Baru datu siburion. Datu na punjung jo, jalo, Amang uda. Baru datu siburion. Datu siburion, lihat, nya, nya. Datu siburion. Tole ma, tole sada di, jalo, jalo, Pak Riko. Iya. Tungkot manodo, tungkot manodo. Ini anaknya Matahari berarti pasti, pasti. Tungkot manodo. Iya. Oh, enggak, enggak deh. Gonting boru. Tu borunta. Rukung, rukung. Tanggal rukung. Aliang, aliang. Edo? Rukung betul. Baen ma, baen. Boru, boru ma tuson. Baru boru ni Sorimunggu. Boru, bere, ibebere ni Sorimunggu. Toe, jalo, jalo i, jalo, jalo. Iya. Jalo, jalo, lihat ma. Baru tu ruma gorga. Ruma gorga. Jalo, angka. Iya. Baru lihat tu siguguhi. Siguguhi. Iya. Boru, bere, pasahat. Ruma hole. Ruma hole. Paruma muse mulak. Ruma hole. Paruma. Pasahat be. Paruma. Paruma. Boru, bere, ibebere ni paruma. Pareme. Pareme. Datu na punjung. Tolu nai, tolu nai. Datu na punjung. Iya. Borunta da, borunta do. Baru datu siburion. Cukup borunta. Boru, bere, ibebere ni datu siburion. Barusan nai, boru, bere, ibebere, tungkot manodo. Nga sahat, olo, adong ma i. Boru bere ni tungkot manodo nga sahat. Nga dongan sapadan Banjarnahor, baen hamu ate-ate na i pusu-pusu na i. Malo ma hamu mambaen i. Pusu-pusu ate-ate. Olo. Pusu-pusu ate-ate angka dia, baen hamu na tabu-tabu i. Olo, olo. Dongan sapadan Banjarnahor. Olo, itu sahat. Pasahat nian, nian do, nian abangan, nian sudutan. Olo. Banjarnahor. Punguan. Punguan ni Toga Manalu. Punguan ni PTMBB. Iya. Punguan ni Manalu. Adong dope amang uda, masipengotan hita. Ulala nga dapotan pe sude hita ate. Rumah ole sude ma hita baru pun nga dapot kan do borunta. Nga, oke. Nunga be? Nga be. Nga be, masingotan hita amang uda, ndang adong be kan? Molo hami nga isope, punguan pe nunga ate. Oke. Gabe jala horas. Antong. Huti be ma angka inang, ai inang ke sele tinante i. Olo. Amang pargual parunsi. Olo, ai nang umpasa hujalo hami jampar, baen ma gondang asa uli tu hami jampar nami on. Baen musikna. Baen singkangan, singkangan parjolo. Molo taringot jampar hita na mardongan tubu borunta sahat tu bidang tengah sahat be. Jadi na ro las rohanta. Asa hasahatan pangidoan. Parmusik nami, baen hasahatan padoma nang sitio-tio. Hasuhuton, asa rade hita laho manomu-nomu hula-hulanta. Jadi, di hamu hasuhuton, parrohahon hamu ekstra, ekstra. Di hamu hula-hula nami, Pandiangan, dohot rombonganna. Nga ison hami angka borumuna nga rade hami. Hupasahat hami tu hamu ingkon. Di hamu ingkon tu sada. Pak Boy. Iya. Nion tulang. Gabe. Jo. Gabe amang tulang. Jadi, di hita hasuhuton. Asa dung boi ma hita, asa tau-tau da hula-hulanta tulangta. Joujou ni raja ni pamoruonta, asa martonga ni alaman ma hita. Boru, bere, ibebere nami. Molo marbagi jampar hita, tarpaburi laho ro hula-hulanta. Nang i do anggi doli nami si Raja Sonang. Boru, bere dohot ibeberena. Haha doli nami, Solim. Boru nami rade. Andok. Tempat ni boras ta. Esi. Ison do nian hamu. O, tusi ma tu marputar ate. Markaliak sahali. Jalo nasida. Baen dison dalan. Ala nunga ro joujou ni raja ni pamoruonta marga Manalu. Boras, iya. Udur ma hita tulang Situmorang, songon i ma sude nang uduran ni marga Pandiangan. Gabe angka raja nami. Baen amang panomu-nomuonna i. Baen panomu-nomuonna i. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Di hita. Songon hita sude. Sipitu ama. Sude hita, pinompar ni inang on. Tatomu-tomu tulangta. Songon hita na buti da, mangaliat. Daen dalan ni, unang tuo poli. Gabe tulang, gabe tulang. Iya. Doleko, Sidikalang Kota. Oke. Oke, seri-seri teman. Oke. Oh. Tulak, tingki na mangaliat, na roha nami, asa uda, terus asa mana paborasian na boras pedo. Gabe, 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 tulak, gabe. Jadi songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami. Molo hami marga Pandiangan hula-hulamuna nunga rade be di na laho mangadopi jou-joumuna. Jinga boi be hujou hami tulang gondang. Boi, mama boi, ya. Parmusik nami. Ala nang ro ma na hula-hula nami dohot romanna. Baen ma gondang nai. Na hombar tusi na ribu-ribu baen. Bukan sali nai. ma angka tulang. Pasahat hami ma partingkian on tu hamuna. Jadi songon i ma andorang so mangkatai dope hita tu raja ni pamoruonta. Saluhutna ma hita hulahula marga Pandiangan, boru, bere, ibebere, anggi doli nami si Raja Sonang, suang songon i nang haha doli nami Solin, nang di tulang na robot nami marga Situmorang. Asa rinding hita na laho mandapothon, mangalehon hata na uli, hata na denggan tu raja ni parboruonta marga Manalu. Nga redi be hita, nga siap be hita sude, angka raja nami. Tulang. Ya. Sempit lokasina, sempit. Gabe ma jala horas di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, suang songon i ma nang angka bere, ibebere nami. Horas ma nami. Dison ro do hami rap dohot angka haha nami saluhutna, dohot anggi doli si Raja Sonang, haha nami Sarantabua, dohot parjolo ma tulang nami Situmorang. Horas ma nami. Hami parjolo, adong hupasahat hami tu tulang nami. Las ma rohanta saluhutna, sai ma marhite ulaon on, sai lam nangkok ma parhorasan panggabean di tonga-tonga muna saluhutna, pinompar ni namboru nami on. Di parroha nami nangkiningan, nunga dipasahat hami be songon eme na parjolo. Anggiat ma tarlumobi hamu di dolok nang di ginjang di joloan ni ari on. Huboan hami do tortor nami, ima tortor silas ni roha, dalan nami na i pamasu-masu hamuna saluhutna di joloan ni ari on. Di na parjolo, baru di jolo, ala di siganjang ni umur, nang di na ro di na ro. Anggiat ma di joloan ni ari on, anggiat ma di joloan ni ari on. Sai mula na umur muna, oke, sada di masu-masu dua ma di na ro di. Jadi molo pe tung otik hata pasu-pasu, Tuhan pasti mangalehon selalu ma silas ni roha di tonga-tonga muna. Jadi sesuai do mau kata. Molo sian hami hulahula muna marga Pandiangan, annon pasahaton nami do ulos. Laos sekaligus annon sian hulahula tu namboru nami on, dohot tu lae nami bapa ni si Pahri, di bapa ni si Pahri, dohot tu lae nami anak ni Pahri dohot ina nami. Tolu ma annon anggaran dasar sian Pandiangan. Olo, jadi asa molo i do na boi pasahat hami, molo asa sinamot tu Pandiangan annon. Tu namboru on, dohot tu lae nami anak ni Pahri, dohot tu lae nami Ibana. Jadi songon i ma, ari ma di ulos na mate. Di hamu amangboru nami. Molo sesuai dohot na hupasahat. Molo hami tu marsibulan do ulos na laho sipasahaton nami tu lae nami on dohot iboto nami on. Dohot tu hamu saluhutna angka na manangihon, na boru na manangihon, suang songon i do na pahompu nami. Jadi angka songon on ma, adong boru marsiajar-ajar tu amangboru. Na parjolo do pasahaton nami ma, onom ma tu lae nami. Jadi onom tu lae nami. Mangihut ma tu sada pahompu sian pahompu baoa. Tu pahompu baoa. Baru pahompu boru sada, sude. Pahompu boru, sude. Baru sahat ma muse tu namboru ni angka lae on. Sude. Tong do tubu ni angka lae on, alai sude ma baoa, sude boru. Ala, boru hami do bagas, ala baru, tong do angka iboto nami. Baru tu hami amangboru. Oh, dua hami sada. Iya. Oke. Baru sada ma tu hamu na marhahamaranggi. Oke. Na marhahamaranggi ma hamu sude. Oh, iya. Hamu ma i. Ima terus hamu ma i. Oke, berat hamu. Baru. Tiga. Sada. Berarti sia 10. Faktor udah, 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 oh. Iya, iya, 10. Udah tuh. Itu apa? Iya. 11 lah. 11. Sada ma tu Parsinabu. Oke. Sada ma tu nini ni namboru on. Ninina. Ima si Utara. Iya. Tarihoran, bukan? Oh, Tarihoran itu. Tarihoran, oh. Iya. Tarihoran. Iya, iya. Tarihoran. Ninina. Ninina. Tiga. Dua. Tolu. Baru sada ma khusus tu pahompu pakuaran ni namboru on. Oh. Ada dua pahompu pakuaran. Simanurun, Bang. Simanurun. Harana tinodohonna. Tinodohonna, Bang. Harana di. Boa pahompu pakuaran. Ya, boa pahompu pakuaran. Tiga. 14. 14. 14. Iya. Ai ma. Adong do angka lae tu rade do kan. Adong do angka lae tu rade. Iya. Pahompu pakuaran. Si be, ada, nggak masih ada. Masih ada nama orang tubuh. Iya. Masih ada di Parsinabu. Oh. Sudah, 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 sudah. Mabe, kapas. Di atas sana, nah, sada, sada, kedua di sini. Iya, iya. Halo. Kedua di sini. Jadi, naruh seorang nak kadula. Betul, betul. Jok kaberemon, lean, baru annon angka pahompu. Onom palak ma jo. Oh, na uli, na uli. Oh, oke. Sada. Jadi bersiap-siap ma. Siap ma onom. Na onom, na onom ma jo. Jadi, Pak, sada te. Jadi songon i ma, molo pe tung songon i annon ulos siganjang rambu na boi tarpasahat hami. Las ma roha ni badan ni angka laengku dohot ibotongku dohot angka pahompu ni rambu. Ise do manjalo, Pak Pandri jo, ho ma jo. Saluhutna di hamu angka na silas ni roha. Dia. Dia anak Pak Pandri. Ini, oh, sokko, sokko. Pak Pandri dia. Sini kau, sini, sini. Iya, oke, onom tulang, baen ma. Oke. Oke lah. Nga dia. Onom ma jo tulang, baen hamu ma onom. Asa onom gabe. Onom patajalo tortorta, rundut. On ma, on ma manjalo rundut. Iya. Nang rundut. Boha raja ni amangboru. Nga, na onom i ma jo. Nga, na onom i ma jo angka tulang da. Oh, i do. Oke. Alai andorang so hupasahat hami raja ni amangboru. Olo angka tulang. Molo hami marga Pandiangan. Olo. Partolu do hami saksama. Iya, lapatanna rupani, molo pe na hurang hami di manjouhon, na hurang pas, angka di hamuna mardongan tubu. Sandok, molo hami marga Pandiangan siap do mangalayani asa bagak di hamu, uli nang di hami. Songon i ma jo da raja ni amangboru. Tangkas pe hubereng hami tulang sude, nga dapot hape boru nami, hami na mardongan tubu, nga dapot tangkas pe. Oke. Baen hamu ma. Onom ma parjolo. Jadi songon i ma di hamuna bere nami, boru nami. Pahompunami. Iya. Si Perendi, si Perendi sada nai. Tamba si Perendi. Gabe pitu ma, pahompu. Pitu ma annon. Olo, olo. Di si Perendi, maksud nami hanya na sada tutur do maksud tu tulang. Angka na marhahamaranggi on. Olo, olo, olo. Olo, olo. Oke. Asa tutur. Sada nai, sada nai, baen hamu na. Sada, dua, tolu. Onom, ingkon onom ma isi. Onom ma, onom ma tulang, onom ma, onom. Nga pas. Nga pas. Etong hamu jo. Nga dia, bang, i, abang si Pandri nga dia. Ama ni Kembar nga dia. Baen hamu. Matai hamu nga ro hula-hulanta tuan nami. Anakkonna pe isi boi ma. Alai nga ro dakkenakna. Ai dia do. On ma jo manjalo utusan, ndang pola. Bang, onom ma unang gabe ya. On ma utusan. Raja ni amangboru. Olo tulang. Nga pas pahohom hamu jo saotik, bereng hamu jo tu hami. Olo tulang. Hami marga Pandiangan tulangmuna naeng ro ma hami laho pasahathon. Gabe angka tulang. Ulos na ganjang sitorop rambu. Marhite tangiang nami antong. Dipasupasu Tuhan saluhutna pinompar ni namboru nami on. Asa sitorop pinompar, sude pinompar ni namboru nami on dohot siganjang umur. Gabe. Raja ni amangboru. Olo. Molo pe tung holong haba tu jolo jo na laho pasahathon hata tu hamuna di na pasahathon ulos nami angka tu bere nami on. Las ma roha dohot nang mardame sonang ma hamuna. Olo. Nga siap be hamuna? Nunga, nga siap be on. Na malo nami. Oke. Ala naeng ro ma hami pasahathon silas ni roha nami, dalan nami maminta tu Amanta Debata dipasupasu Tuhan saluhutna bere, ibebere nami on, dohot di pahompu ni angka namboru nami na parjolo on. Baen amang. Na hombar tusi, pintor baen, marolopolop ma tondingki, ala nga marolopolop ma tondingki. Masuk ma muse namboruna, siagian ma. Ia na ibuti. Na ibuti. Baru inang tua boru Tauruk. Baru Pak Orlando. Baru sian nini ma, nini Sarihoran. Nini Sarihoran. Baru pahompu Angkoharan ma. Angkina. Baru Parsinabung. Parsinabung. Ualu ma, ualu. Sada, dua, tolu, opat, haliua, ualu. Parsinabung. Ualu. Apas ualu. Parsinabung. Parsinabung. Ualu, ualu. Jadi, asa masitangkasan. Gabe horas. Tulang. Pahompu panggoaran nangkaning. Pahompu panggoaran nangkaning dia, i do, pahompu panggoaran. Intor ho jo parjolo. I do, i do. Marputar jo. Intor ho jo parjolo. Sian mandok hamu. Sada, dua, on ma na marhahamaranggi nangkin. Gabe. Suhut. Dua. On ma inang tua. On ma inang tua. Inang udana. Bapa marhahamaranggi ma dison. On ma nini. Tor langsung ma tu jolo, langsung ma jolo, langsung ma jolo nini. Tu nini, masuk. I on namboruna. Namboru. Iya. Iya. I do, unang jo, tu jolona ma jo, unang ma jo. Jolona ma jo, iya. I on ninina. Ia tu inang udana. Iya. I on sada, i on sada. I on sada. Iya. Dia panggoaran nangkiningan. Panggoaran nangkaning nga isan. Oh, nga, i on. Piret di nunga. Ise, oh, i ma nga piga. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Pitu dope. Sian nai dia. Ise nangkin nai, dak, nini, nini, nga, nini. Nini nunga. Pahompu sian anak. Parsanggoman, pahompu sian anak. Oh. Boru mana? Oh, dia boru, boru, boru. Iya. Pahompu boru ro songon ison, i do. I do, asa pas ate. Nga pas. Ison ma ito. Iya. Nga dia, Pak Boy. Ison ho, isi ho, Bo. Ison ho, ison ho. Ison ho, Bang. I on ma hami, sian nai, sian nai, ison ho, Bang. Ho do. I on ma hami na didokkon na i anggi doli. Ho, ndang, ho, jala ho ma, ho ma anggi doli. Oke, nga pas be ualu, baen hamu ma, raja nami. Oke. Nga ualu, pas. Tole. Nga dia. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, nga pas be nian, ualu. Pahompu sian anak sian boru nga ro. Pahompu sian boru dia, i on, anak i on. Pahompu panggoaran si manutur, oh, nga pas be raja nami. Ualu. Nga. 14 nangkin. Olo. Nian. Oh, panggoaran di. I do. Pahompu sian baoa do muse nai. Asing si Peretdi kan? Si Peretdi nga dia nangkin. Ayo, si Peretdi. Ayo, oke. Asing kan? Asa sia te. Olo. Dia baoa, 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 pahompu, pahompu dia. Baoa, baoa, baoa. I do asa sia. I do tong ai, i ma nangkiningan. Oke, sia, baen ma. Tulang, nga pas be na sia i. Iya. Gantian, gantian, gantian hamu. Molo na haru roha ni nantulang i. Namboru i. Adong gabe ulos i? Yo, tu na manjaga-jaga ni on. Oh, oh, oh. Manjaga-jaga ni. Masa ratu so. Gabe, gabe. Adong do na tutu. Isi ho, isi ma ho. Isi ma. Iya. I do, etong i hamu ma, molo hami siap do be marga Pandiangan. I do nian tulang. Nga. Nga, nga. Dapotan hamu sude. Gabe, nga dapotan pe tulang. Olo. Baen ma tulang. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna. Huulai hami. Nga hera singkop be. Nunga angka tulang, nga hubere. Sai baen hami hata tangiang. Nga. Martangiang hami tu Amanta Debata, di naung ro hami tu adopanmuna nuaeng, manamiangkon hamu. Sai anggiat ma martinangi Amanta Debata, dipasupasu ma saluhutna na niula ni tanganmuna. Di balian nang di huta. Sitorop pinompar hamu sude haduan. Ganjang umurmuna tu hipasna di ari na mangihut. Pasahat. Ima tutu. Jarang be. Tu amangboru nami, Parsinabung. Nga be, nga nia. Son ma na i tulang. Tu penjaga, tu penjaga, i do, ayo. I do, son ma na. Nga. Nga, nga. Tu penjaga. Penjaga, i ma na kira saga be sia i ma na. Oh. Oke. Iya. Angke jaga-jaga i ma na ompung on. I do. I do, ompung na. I do. Jadi tu jolo ma jo ho raja ni amangboru. Nga be, nga sahat. Tau, tu jolo ma, tu son ma ho. Tu son ma ho. Jaga, iya, Bang. Burju dia, Kak. I do. Tu son ma ho. Baen ma angka tulang. Baen ma. Ala tangkas do huboto sian mulai naung marujung ngolu ni on namborungkon. Ho do na mangaradot-radoti dohot angka na paingothon ni on angka berengkon saluhutna. Raja ni amangboru. Tung botul do ho tutu ba siula hata bah. Naung natua-tua ni huta. Naung raja baradat ma ho tutu raja ni amangboru. Diulahon ho ni on angka na tutu. Tu gelleng nami on asa boi halak i mangulahon na suman na tama tu hami hula-hulana. Raja ni amangboru. Tangiang nami tu Amanta Debata. Tu ganjang na umurmu, tu hipasna ma ho. Sude angka pinomparmu dapotan angka silas ni roha manang di dia pe nasida marianan. Raja ni amangboru, molo pe tu songon on na boi sipasahaton nami di hamuna parsaut manang di na mangaradoti ulaon ni on angka pargellengon nami on, dipasupasu Tuhan ma hamuna saluhutna. I ma sidohonon nami tu hamu raja ni amangboru. Mauliate angka tulang. Jadi mauliate ma di Tuhan. Olo. Olo sian hami tulang, songon i ma ra ulos na boi tarpasahat hami. Jadi ala hami do tong hula-hula parsial. Iya, iya, hami amangboru. Molo pe tung las sekaligus sonari hupasahat hami. Las ma rohamu. Gabe angka tulang. Jadi sian hula-hula parsial, songon on ma parpeakna. Gabe tulang. Jolo ma langsung boru nami. Di jolo hamu. Hela. Bapak Sintan, i do. I do, sada ma hamu. Oke, tulang. Tu pahompu nami sada. Pahompu nami. Pahompu Sintan, Sintan, dia Sintan. Sintan, i dia Sintan. Sintan. Oh, sian parsial nama. Parsial, i do. Sintan, manang na ise, adekna pe boi do mewakili. Iya. Songko. Iya. Baru sada ma tu haha ni iboto nami on. Manang na ise. Dos hamu. Pamanutur, pamanutur, songko. Sada hamu tu haha ni. Hamu manjalo sada utusan. Iboto nami. Iya. Ganti-gantian on, ganti-gantian. Iya. Sian anak on, on, bodi. On ma sada. Nga be sian angka tulang. Jadi, na tapasahat, asa tapasahat. Jadi, di ho boru dohot di pahompu niba, bere niba. Ro hami nuaeng hula-hulam di parsaurmatuaon ni namboru nami on. Bere. Sarupa do holong ni roha nami tu hamu saluhut. Alai las sian roha nami manduduti ho muse, hami do i tulangmi, ndang manang na ise. Balga roha nami, botul ma angka na burju, sioloi ajar ma antong angka lae nami on sian poda ni namboru nami. Lae, boru dohot pahompu. Naeng ro ma hami hula-hula pasahathon silas ni roha nami. Molo pe tung songon i tipis na boi tapasahat hami di tingki on. Tangiang nami sian nasa ate-ate dohot roha nami, dipasupasu Tuhan saluhutna angka na pinarsinta ni rohamuna. Dos rohamuna berengon nami di ari na. Tumalon on pahompu nami, sai dapot angka cita-cita. Pos roha, ala sesuai do waktu. Ro dope hami annon martonga ni jabu. Panampokkonmuna do hami. Disi ma hupasahat hami tangkas sude podan nami hamuna. Molo pe holong haroro nami na pasahathon ulos marhite tangiang nami, las ma roha dohot tondimuna. Amang na malo nami, ro ma hami pasahathon ulos nami tu boru nami. Baen amang, na hombar tusi. Amangboru. Oh, tulang, oh, tulang. Mauliate ma. Oh, tulang. Molo sian hami marga Pandiangan sesuai dohot hatamuna. Nunga hera hutolopi hami be, alai andorang so hupasahat hami dope tu tulang nami Situmorang. Olo, amangboru, tulang. Atik boha dope adong na naeng sipatupaon, rade dope hami anggo marga Pandiangan laho pasahathon angka silas ni roha nami andorang so hupasahat hami, i do. Unang sangka salpu. Molo hubereng hami husungkun angka dang on. Memang nga lengkap. Apas be. Iya, iya. Halo. Apas. Gabe, raja ni amangboru. Gabe, gabe, tulang. Gabe ma jala horas. En liba, en. Jadi songon i ma di hamu tulang nami marga Situmorang. En liba, en. Pajonok hamu tulang na basa tuson. Olo, tulang nami Tumorang. Hupasahat hami ma tingki on tu hamuna. Mauliate. Mauliate ma parjolo pasahat hami tu hamuna pargellengon nami Pandiangan, alai pajagar hamu do songon hami tulangmuna. Jadi parjolo ma didok hami mauliate tu hamuna. Jadi dia di hamuna ibebere nami. Olo tulang, olo tulang. Ro do nangkining angka nantulangmuna, dijujung do nangkiningan songon embeng na marlundu. Anggiat ma tutu marlundu di hamu panggabean, marlundu nang hahorasan. Songon i ma nang hajolmaon di hamuna pininta ni nang paruhat ni ibebere nami, songon i ma ibebere nami. Jadi ala adong do muse songon mandap ulos na laho sibaenon nami tu hamuna, ala terbatas do ninna hamuna bodari, ulos ninna hamu sian hami tulangmuna marga Situmorang tolu do. Olo, tulang. Ma hita amangboru, tu dia ma pabeat ni on. Ndang tumagon hamu angka tulang pampehon tu angka ibeberemuna i. Ndang amangboru, hamu do I do. Mambatas on manang tu dia pe annon nami. I do. Antong sada ma on tu hamu na marhahamaranggi. Dos ma rohamuna, abang sangkangan ma manjalo ate. Sada ma on tu boru. Boru. Boru, boru, dia boru. Ito ta ia. Sada ma on tu pahompu. Somokan, so. Abang manutur. Sokko, jalo jo, ulos ta Situmorang. Situmorang, sokko. Sada ma on di hamu hahanami na marhahamaranggi. Sada ma on tu borunta, utusan ma sude pahompu panggoaran. Ai panggoaran ise ma pahompu ma. Olo, olo. Sada ma, iya. Sokko ito. Pahompu ma sada, pahompu. Jos ise. Paduahon ni dia muse. Ete jo, paduahon ni on. Nang paduahon ni on. Nyo, nyo, boru, boru, boru. Pahompu ni on. Iya, pahompu i ma. Kan i ma, iya, i ma angka tulang. Pasahat hamu ma. Jadi asa pasahat hamu songon ulos on tu hamuna ibebere nami. Ania ma inna pagabe na tamudabuan. Ari ma magabe tininggalhon ni namboru na masa abuan tu ma pansarian. Ima tutu. Oh, hamu dah, kalau kau dah, gabe ma horas hamuna. Songon i ma amangboru, sian hami tulangmuna marga Situmorang. Tau do, tau do. Gabe jala horas. Andorang so sahat tu boru, ai molo boru na tu marlandet do ra hamu annon ate. Alana na songon na siap-siap hubereng hamu disi. Parpudi ma jo hamu ate. Jadi. Olo tulang, olo tulang. Dimauliatehon hami ma saluhutna ulaon on tu hamu raja ni amangboru nami. Olo tulang. Jadi andorang so hupasahat hami hata pasu-pasuan. Parjolo hupasahat hami mauliate godang tu tulang nami marga Situmorang. Dos rohanta molo tung pe dohot hamu annon marhata pasu-pasuan i las ma roha. Alai dohot sesuai waktu. I ma burju nami, i ma burju ni hula-hula nami marga Sinaga. Mauliate ma di hamuna raja ni hula-hula. Ala ro hamuna maniroi hami pargellengonmuna tu pargellengon nami on. On pe dilehon hami annon tingki mandok hata na uli, hata na denggan sian hamuna. Dos rohanta raja ni hula-hula nami. Jadi hulala, hata pasu-pasuan i. Olo, hata pasu-pasuan i jolo dipasahat hami ma jo anggaran dasar sian punguan ni Toga Pandiangan i ate. Olo, tulang. Sitoga Pandiangan, Raja Humirtap Pandiangan. Idia? Ito si Panjaitan. Nion do nion. Idia? Nion. Oh, nga. Tu son jo, tu son jo to. Au adong do dohononku tentang tu Toga Pandiangan on molo tu hamu. Jelas-jelas do tulang. Ndang i do. Molo na huboto, nion do itongkon na sering hubereng ro. I pe nga hampir leleng ndang ro. Ndang na menuntut au. Maksudhu nga godang nantulangmuna poso ndang itanda hamu. Alani aha? Alani situasi covid i na masa i, na masa i do. Jadi pangidoannami, ala tulangmuna do hami. Molo sapala naung diihuthon hamu antong punguan ni Toga Pandiangan i si Raja Humirtap i tulangmuna i. Molo so boi pe rohamuna sahali sabulan, ba sahali saminggu rohamu tu jabunami. I do. I ma sidohononnami. Asa dohononnami ma. Oh. Di na pasahathon anggaran dasar hami tu hamuna pargellengonnami na mangihuthon punguan i, na pabalgahon punguan ni marga Pandiangan i. Ama ni Panri dohot ama ni Pani dohot namboru on. Molo namboru on secara khusus nga lansia be, alai ala dohot do termasuk penggagas di punguan on, pasti ingkon hargaan ni punguan i do tong na niulana. I do umbahen na gabe tolu anggaran dasar i padalanonnami. Jadi sidohononnami, molo songon dia pe annon godangna na tapatupa i, sian dos ni rohanta do i. Asa boi tamba godang haduan, ro ma hamu tu punguan i sisahali sabulan. Olo, tulang. Khusus boru Pandiangan i, ndang terdaftar dope, asa ro mendaftar. Ndang i do? I do. Olo, angka tulang. Tor i do dohononku, jelas do i. Jadi mauliate ma di Amanta Debata. Asa dapot ma hata ni na matua dohonon. Asa tingkik ma na tinompa, golang-golang pangarahut. Otik so sadia di dos ni rohanta i sian punguan ni Toga Pandiangan di hamuna raja ni pamoruonnami. Marganda-ganda ma pasu-pasu ni Tuhan. Emma tutu. Pasahat. Pasahat. I do, ise na masuk di partudu, ai nang itanda ra i. O, i do. Odo sada. Gabe horas. Dua. I do. Oke. Jadi hulala hata pasu-pasuan i nama te baru tu borunta. Daong. Molo nda baen ho ro pasahathon on, patangkas ma angka tu borunta. Nang pe ipanangkok hita tu jabu on. Gabe ma jala horas. Satongkin nai ate. Jadi mauliate ma amangboru, tarlumobi ma angka laenami dohot ibotonami. Dison rinding do hami, tulangmuna marga Pandiangan, dohot hami angka na marhahamaranggi, anggi dolinami si Raja Sonang, suang songon i ma nang angka borunami. Dohot bere ibeberenami, tubu ni bapatuan pariban ni namboru on, dison do naeng lengkap sude marga Siburian. Jadi hinorhon ni tongtong tarida holong di tonga-tonga ni hita. Tarlumobi hami pinompar ni angka tulangmuna, pinompar ni Ompu Pio Pandiangan boru Situmorang i, jala laos tong do ditiro-tiroi angka tulangnami, i ma songon di ulaon on tulang rorobot, i ma marga Situmorang. Jadi mauliate ma di Tuhan. Nunga singkop be hupasahat hami angka ulos siganjang rambu. Anggiat ma songon torop ni rambu ni ulos na hupasahat hami i ma torop ni pinomparmuna saluhutna angka laengku dohot ibotongku tu joloan ni ari on, jala dipasu-pasu Tuhan ma. Emma tutu. Ulos na hupasahat hami i mangulosi daging, mangulosi tondimuna ma i angka ito dohot hamu angka lae, sahat tu angka pahompunami. Sai songon ganjang ni umur ni namborunami on ma ganjang ni umurmuna dipasu-pasu Amanta Debata tu joloan ni ari on. Emma tutu. Molo pe tung songon i na tarpasahat hami, Tuhan ma na mamasu-masu. Balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe asal ma tongtong hamu masipaolo-oloan. Emma tutu. Jongjong ruma ijuk mandompakkon ruma gorga. Nunga jongjong sahala ni Tuhan dohot sahala ni ompung Raja Toga Pandiangan di tonga-tonganta. Sai sahat ma hamu angka laenami, ibotonami dohot pahompunami saluhutna. Marsahala dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Asa